Adam Zagajewski, oglądając Shoah w pokoju hotelowym w Ameryce. Noc bywa delikatna jak sierść rybaka, ale my wolimy szachy albo karty. Oto goście hotelowi śpiewali Happy Birthday to you, a jednooki telewizor obojętnie tasował obrazy. Drzewa mojego dzieciństwa przepłynęły ocean, pozdrawiały mnie oschle z ekranu. Polscy chłopi toczyli teologiczne spory z jezuicką swadą, tylko Żydzi milczeli, zmęczeni długim umieraniem. Strumienie moich wakacji płynęły ostrożnie przez nieznany sobie obcy kontynent. Wozy drabiniaste wiosły włosy zamiast siana i skrzypiały ich osie pod puszystym ciężarem. Jesteśmy niewinne, oświadczały sosny. SS-mani czarnili się w kruchych starców. Lekarze walczyli o ich serce, życie, sumienie. Było już późno. Czułem podstępną falę senności. Chciałem zasnąć, ale goście hotelowi coraz głośniej krzyczeli Happy Birthday to you, wołali głośniej niż umierający Żydzi. Wielkie ciężarówki zwoziły gwiazdy z firmamentu. Pociągi jechały melancholijnie w deszczu. Jestem niewinny, usprawiedliwiał się Mozart. Tylko osika drżała jak zawsze, przyznając się do każdej zbrodni. Gdzie jest mój dom? Śpiewali czescy Żydzi. Nie ma domu. Domy płoną. W domach gwiżdże zimny wiatr. Byłem coraz bardziej senny, niewinny. Telewizor zapewniał mnie. My obaj jesteśmy poza wszelkim podejrzeniem. Urodziny stawały się coraz bardziej huczne. Usypane w sięgającą nieba piramidę buty oświęcimia skarżyły się cicho. Niestety, przeżyliśmy ludzkość. Śpimy. Śpimy. Nie mamy dokąd pójść. Watching Shoah in a hotel room in America. Translated from the Polish by Rolana Morczynski, Benjamin Ivory, and C.K. Williams. There are nights as soft as fur on a foal, but we prefer chess or card playing here. Some hotel guessing happy birthday as the one-eyed TV nonchalantly shuffles its images. The trees of my childhood have crossed an ocean to greet me coolly from the screen. Polish peasants engage with the Jesuitical zest and theological disputes. Only the Jews are silent, exhausted by their long dine. The rivers of voyages of my youth flow cautiously over the distant, unfamiliar continent. Hay wagons haul not hay, but hair. Their axles squeaking under the feathery weight. We are innocent, the pines claim. The SS officers are haggard and old. Doctors struggle to save their hearts, lives, consciousness. It's late. Oh, the insinuations of drowsiness have me. I sleep, but my neighbors fire happy birthday, still louder than the dying Jews. Huge trucks transport stars from the firmament. Gloomy trains go by in the rain. I am innocent, Mozart repents. Only the aspen, as usual, trembles, prepared to confess all its crimes. The Czech Jews sing the national anthem. Is my home? There is no home. Houses burn, the cold gas whistles within. I grow more innocent, sleepy. The TV reassures me both of us are beyond suspicion. The birthday is noisier. The shoes of Auschwitz in pyramids high in the sky groan vaguely. Alas, we outlived mankind now. Let us sleep. Sleep. We have no word.